on the stage. Tintswela timintsi. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah to Jesus. Come on, you cannot shout like that for me and then you shout for Jesus. Is formal. Let us shout for Jesus. He's worthy. He's worthy. Hallelujah. I want to take this beautiful time, show it a friend of mine, Prophet Juma. Hallelujah. Na nsati wa vona, she's my sister, Sisi Praise Matia. Hallelujah. And my brothers and sisters who are here, Bobuti Themba Sivalo, some are still coming. Hallelujah. And everyone that came. Hikokwalaho xiyimo lexi mi hlanganeke na xona mi nge humi na xona hi nyangwa luwa. Swi nga endleka ku ri xiyimo xo saseka, u kuma ku ri xiyimo xa ku wena u la ta tlakusiwa ntirhweni. It's a beautiful situation, mara u nge humi na yona hi nyangwa luwa. Loko ya fika ntirhweni, swilo swi ta cinca hikuva you are going to say, "Yeso, ni ku vonile." We're going to do a song and I'll ask every one of you to be seated. I'll tell you when to stand. You can be seated. It's a declaration song called Xikwembu Xa Xivona. Hallelujah. Hallelujah. Xikwembu xa xivona, xiyimo xa mina, xi ta ndzi humesa eka xona. Give me the music, give me the music. Xikwembu xa xivona, xiyimo xa mina.